There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrows then, and no more burdens to bear. There'll be no more sickness and no more pain, no more parting over there. And forever I'm gonna be with my God who died for you and me. Oh, what a day, glorious day that will be. Oh, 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 what a day that will be. When my When my Jesus I shall see. Jesus, I'm gonna see. When I look upon his face, the one who saved Saved me me, by his grace. who saved me When he when takes me by the hand and leads me to the promised land. land. Oh, what What a day, glorious day that will be. Oh, what a day Day that that will be when my my Jesus, Jesus I I'm shall gonna see. see my Jesus When I face to face. look upon his face, the one who saved me by his He grace. saved you When he takes me by the hand and leads me to the promised land. Oh, what What a day, glorious day that will be. will be. Oh, what a day. What a day, glorious day Glorious day. Glorious day. Oh, what a day that will be. Man ku ta tras di lomba. Ban halsa nos alegre kanto awe mainta pa nos por gradisí nos Señor. Alsa nos alegre kanto, laga nos tur gradisí. Saka tur pensado tristu. 381, Sabat Santu di Señor. Awe mainta, e dia ku Señor a bendishoná i santifiká. Kantika 381, Sabat Santu di Señor. Sabat Santu di Señor, E mes bendishoná. Dios divino a krea i tambe santifiká. Si, e Sabat di Señor, E mes bendishoná. E lo topa un Sion, dor di tur eternidat. No buska plaser di awor, vanidat i stupides. Dios tin kos mas mihó, pa libra nos di doló. Si, e Sabat di Señor, E mes bendishoná. E lo topa un Sion, dor di tur eternidat. Ora e Sabat kuminsá, na ora solo baha. Kas kristian reuní tur, ku alabansa na Señor. Si, e Sabat di Señor, E mes bendishoná. E lo topa un Sion, dor di tur eternidat. Pidi grasia i salbashon i viktoria di Señor, pa yuda nos ku poder, pa su Sabat nos warda. Si, e Sabat di Señor, E mes bendishoná. E lo topa un Sion, dor di tur eternidat. Ruman, rumannan, bon dia, felis sabat, den e kas di Señor i esnan ku ta sigui nos tambe atraves di medionan sosial, bon bini. Pues aki mi ke pidi nos kariñosamente pa nos baha nos kabesnan, sera nos wowonan pa nos hasi un palabra di orashon. I nos ta resa. Dios Tata ku ta biba den alturanan di shelu, Señor, nos ta yama danki pa un sabat mas, danki pa un dia nobo, danki pa por permití nan, permití nos pa nos ta den e kas santu. Ta ku kada un di nos ku ta awe presente, ta ku kada un ku ta siguiendo nos tambe atraves di medionan sosial, ta ku kada un ku no por ta presente pa motibu di kebrante di salú. Pasa bo man kurativo riba nan, pa nan por sinti bon i asina nan tambe por i alabá ku nos. Ta ku henter programa, tur nan ku tin parti, Señor, tur esaki, mi ta resa i pidi, den nòmber di bo Yu Hesukristu Hesus. Amèn. Mi tambe ke duna un bon dia i bon bini rumannan na nos siman di orashon. Mi tin un buki ku mi ke rekomendá rumannan. E parti ku mi ta bai trese aki ta saká for di e buki di orashon. Si nos tin na kas, mi rumannan, ta bon pa nos habri e i durante e siman aki studia algun kapítulo. Mientras nos ta studia, hasi nos orashonnan, pasobra den e parti ku mi ta bai trese aki di orashon nos ta mira kon importante orashon ta pa nos bida spiritual. Dus e buki di Hermana White, La Oración. Si nos tinele, sakele. Si nos por lesa algun partinan durante e siman aki ku lo yuda nos pa hasi hopi orashon i tambe pa nos por partisipá na e siman di orashon aki. Mi ta bai lesa e parti aki kaminda e ta bisa, Ora Hesus tabata aki na tera, el a siña su disipelnan pa hasi orashon. Hesus a siña nan. El a siña nan pa presentá na Dios nan nesesidatnan di tur dia. I mi rumannan, esei ta konta pa nos tambe awe. Nos nesesidatnan ku nos tin, nos debilidatnan, nos alegria, nos goso, loke ta hasi nos yora, loke ta hasi nos sinti bon, Presentá nan na Dios tur dia. Pasobra ora bo ta papia ku Dios, no, e ta baha bo strès ku bo tin, pasobra bo ta saka afó bo preokupashon. Ke men di no wòri ku bo no por konta nun hende loke bo ta sinti, Dios sí bo por konfia, bo por hasi bo mes bashí I konta Señor kiko ta bo nesesidat, ki ta molestia bo, etc. Ta Dios mes a bisa nos pa nos hasi esei. Dus e oportunidat Dios a duna nos pa hasi nos bashí den orashon. Anto mi a gusta kaminda e versíkulo di Beibel Glenn kaminda ta bisa, Bai den bo kamber sera bo porta. Kaminda nuende no ta mira bo, hasi bo mes bashí. Yora, grita, sklama. Dios a primintí ku e ta skucha nos orashonnan. Esei ta Hesus mes a duna nos e siguridat ei. Anto Hesus mes, e buki ta bisa nos, buki di orashon, Hesus mes tambe ta pasa, tabata pasa oranan largu den orashon. Oranan largu den orashon. Hesus su fortalesa tabata bini di e bida di orashon. Hesus tabata sali pa su mishon di tur dia despues di a pasa oranan den orashon. Mi rumannan, Hesus no tabata hasi nada sin ku el a bai mardugá trempan pasa oranan den orashon ku su Tata. Kòrda bon, Hesus mes No tabata sali hasi nada si e no a encomenda su agenda ke tabatin di e dia dilanti de dilanti di Señor. Anto e buki di Hermana White ta bisa, e buki Oracion, E bida di oracion di Hesus tabata e secreto di su poder. E secreto. Dikon e ta tin éksito tur dia? Pasobra e tabata pasa oranan den orashon ku su Tata. Anto e ta mustra nos akinan promé ora Hesus tabatin kosnan grandi pa hasi, por ehèmpel, ordenashon di e apòstelnan, e sermon ku el a prediká di seru. Ora el a bai e ser ku el a wòrdu transfigurá, e ta bisa ta despues ku Hesus tabatin anochi largu di orashon, Hesus tabata sali hasi e kosnan aki. Ke mendi, Hesus tabata konfia plenamente den orashon. Anto, e pen inspirá ta bisa nos, Nos tambe mester destiná momentunan espeshal pa meditá. Promé, lo bo lanta, bo ker bai tin komunion ku Dios, kuminsá ku meditá den e grandesa di Señor, e amor grandi ku Señor tin pa ku bo. Hasi orashon. Anto e ta bisa, Lo bo risibí forsa spiritual. Dikon tin hopi kristiannan ku ta debel? Pasobra nan no tabatin momentunan speshal di meditashon, di orashon ku Señor. Asina ta ora nos mira ku Hesus a sali, ku el a kura hende, ku el a prediká evangelio, ku el a hasi esaki, el a hasi esaya, ta pasobra djariba el a risibí poder pa hasi tur lokenan ku Hesus a hasi. Mi no sa kon ta ku nos bida di orashon, pero si nos wak na Hesus, si nos wak loke Hesus por a hasi komo hende, pasobra Hesus a bini komo hende, tabata pa e forsa spiritual ku e tabata risibí di ariba. Anto e forsa aki ta disponibel pa nos tambe awe. Anto wak aki, pasobra hopi di nos por bisa nos ta drùk. Hopi di nos tin por bisa ku nos tin hopi kos di hasi, òf nos ta kansá, òf nos tin tabatin mal anochi. Pero wak e buki ta bisa nos, Hesus tabata tuma tempu pa orashon sin importá kon okupá òf kon kansá e tabata ta. Dus e ora mi rumannan, eigenlijk si nos ta sigui e ehèmpel di Hesus, no importá kon nos ta, Cansá, malu, etc. Pero e oracion aki na mainta trempan, e meditacion, e estudio di e Palabra di Señor, mi rumannan, no negeert, no, no, no pasa e cos aki por alto, no drenta e dia sin cu bo a encomenda bo mes na Señor. Anto e e palabra inspirá ta bisa ku e disipelnan tabata asina impreshoná pa e ábito di orashon di Hesus, ki bo ta kere nan a hasi? Nan a pidi Hesus e ora ei, Señor, siña nos hasi orashon. Ora nan mira e bida impresionante di Cristo, Hesus, nos tambe ke resa manera abo ta hasi. Please, siña nos pa resa. Anto nos sa kiko Hesus a siña nan pa hasi? E oracion di nos Tata. Ta p'esei e ta bisa e oracion di nos Tata ta un ehempel di un oracion ku hende por hasi. Anto e palabra ta sigui bisa, Perseverá den nos orashonnan. Tin bia no ta un bia, no ta dos bia, no ta tres, no ta no ta binti bia. Nos tin ku perseverá den orashon. Tin orashon Dios ta kontestá kisas sinku aña despues, kisas dies aña despues, kisas mesora Dios ta kontestá. Pero esei ta e ta keda na Dios ki ora e ta kontestá nos orashonnan. Loke nos tin ku hasi ta perseverá den nos orashonnan. Pasobra Dios a sigurá nos ku e ta dispuesto pa skucha i kontestá nos orashonnan. Siguransa di Dios ku E ta skucha i E ta kontestá nos orashon. Enton nos parti ta pa perseverá den orashon. Mi rumannan, mi ke keda te aki, pero no deskuidá e parti di orashon. Bijbel ta bisa, Esun ku no ta hasi orashon, mi rumannan, e no ta alkansa nada den e bida spiritual. E ta bisa nos mas ainda ora e tempu ta difísil, ku e benida di Kristu ta serka, mas nos tin ku dobla nos rudianan pa hasi orashon. Di nos ta pa perseverá, di Dios ta pa es kontestá e orashonnan ku nos ta hasi na dje. Ku Dios por bendishoná bo espesialmente den e siman di orashon aki mi rumannan. Ban resa hopi. Ban pidi Señor pa nos mes, pa nos ta kla den e tempu den kual nos ta biba. Ban pidi Señor pa tene nos salú, pa tene nos famianan salú. Ban pidi Señor pa nos keda fiel, pa e pruebanan no tumba nos. Ta orashon ta e úniko ku por duna nos forsa espiritual pa nos sigui den e kaminda di bida aki te ora ku Hesus por bin bin buska nos, mi rumannan. Mi ke hasi un apelashon na mi rumannan awe mainta. Kuantu di nos lo pidi Señor yuda nos pa nos bida di orashon por ta mehor di loke e tabata te ku dia djawe? Ami ke hisa mi man na laira. Sigur Dios a bisa l'e kontestá nos. Sigui perseverá pa bo mira e bondat di Señor dor di a kontestá bo orashon. Nos a sigui awor aki ku nos lès di Eskuela Sabátika. Nos ta pidi nos ruman Legito e ta bai duna nos parti di e lès. E les di e siman aki ta les dos i e título ta bisa Crisis di Liderazgo. E teksto di memoria ku e les ta duna nos e siman aki ta bisa lo siguiente, Den e aña ku rei Uzias a muri, mi a mira Señor sintá riba un trono, haltu i elevá, i e kola di su mantel tabata yena e tèmpel. E les ta kuminsá ku un historia ginanan, i mi ta bai pasa riba dje. Un di e disipelnan di Confucius a puntr'ele kiko ta e ingredientenan pa un bon gobernashon. Confucius a responde, Sufisiente kuminda, sufisiente arma i e konfiansa di e pueblo komun. Kuminda, arma anto konfiansa di e pueblo. E disipel a sigui puntra i e di, Si bo tin un kita un di konan aki, kua bo ta kita? E di, Mi ta kita e armanan. El a sigui puntra insistiendo, e di, Si bo tin un kita un mas, kua bo ta kita? El a bisa, E kuminda. Anto nos ta mira ki ora, mi rumannan, kiko keda e ora ei? E konfiansa di e pueblo komun. Pasobra Elias a bisa ku un pueblo ku no ta konfia su gobernantenan mas, e ta bisa, di bèrdat ta pèrdí. Un pueblo ku no ta konfia su gobernantenan mas, di bèrdat ta pèrdí. Ora mi rumannan nos ta Bai den e parti ku ta bisa e rei ta morto, ku rei por biba pa semper. Ruman, tin un gran diferensia entre ora Dios halsa bo, Dios ta halsa un persona, òf ora bo mes halsa bo mes, ora e hende mes halsa su mes. Ora bo wak e ehèmpel di Uzias, Nos ta ñe den e les, e ta bisa ku Uzias tabata e di dies rei di Huda. Nos ta mira tambe ku Uzias, ora el a bira rei, e tabatin diesseis aña. Anto, un dato interesante ta ku el a reina 52 aña, kual ta hopi largu, mi rumannan. Anto, ora bo wak bon, e ta bisa eigenlijk ku durante tur e añanan aki, El a hasi loke ta rekto. Anto ki Señor a hasi? Señor a hals'é. El a haña hopi fama i poder. Ora bo a den Dos Krónikanan, bo ta mira el a bin ku karoshinan di guera moderno, e parti di e tabata kuida su pueblo bon. E tabatin hopi fama i poder. Pero ke el a pasa? Despues el a bira. El a bira arogante. Awor, Herusalèm, mi rumannan, tabata kapital di Huda. Anto einan nan tabatin dos edifisio grandi, kual tabata e tèmpel anto e palasio. Den e palasio ta e rei ta manda. No berdad? Den e palasio ta e rei ta manda. Pero den e tèmpel awor ta ken ta manda? Dios ta manda, mi rumannan. Dios ta manda. Awor ora nos bai un tiki den e historia, E ta bisa ku Uzias, maske Uzias su reinado tabata largu i próspero, ora el a bira fuerte, su kurason a bira asina orguyoso ku el a aktua korumpí. Ke el a purba hasi? El a purba na ofresé sensia den e tèmpel. Awor, esei ta su trabou? Komo rei, e ta tima ki yega te na e atrio. E no por a drenta den e lugá santísimo, dikon? Pasobra ken ta drenta ei den nan? E saserdotenan. Pero e rei aki, Uzias, a purba ofresé sensia den tèmpel. Anto, kòrda bon, e no tabata outorisá esaki pasobra e no tabata desendiente di Aron. Amen? E saserdotenan di Aron. Awor, wak e ironia aki. Ora E sumo saserdote a bai hala su atenshon ke el a hasi? El a rabia. Anto e ora ei, e lès ta bisa ku Señor inmediatamente a dal-e ku lepra kual e tabatin te dia su morto, i e tabata biba den un kas separá. Ora bo wak e historia aki, rumannan, bo ta mira e ora ei ku Dios a hals'el. E sekuensia, pero ke a pasa? Despues e a halsa su mes, e kier a profaná e tèmpel, anto despues ke a pasa? El a wòrdu saká for di e presensia di Señor. Obo wak e sekuensia aki, no ta ken ta parse. Dios hals'é, e halsa su mes, e kier a profaná, ken ta parse bròder? Ok, e ta bisa meskos ku a pasa ku Satanas i tambe e pueblo di Huda tambe. Satanas to, Dios a als'é, e ta tin un kerubin nechi bunita, el a alsa su mes, despues e kier a tuma lugar di Dios, despues e mester a sali for di e presensia di Dios. Ok, tin algun punto mas ku nos ta mira. Ok, Dios a sak'é for di e presensia. Juist, danki hermana. Sí, hermana. Sí, pasobra bèrdat e lès ta bisa tambe e kondishon di e leproso, na e punto tres e ta bisa, tin un un similaridat impaktante entre Uzias ku su kurpa leproso i e kondishon moral di su pueblo. Leproso, e leproso ta malu tòg? E ta, e ta, e no ta bon. Anto ke lès ta bisa e ora ei, no tin nada bon den dje, sino solamente herida, gòlpi i yaga. Danki rumannan pa e puntonan. Tambe un otro punto tambe ku a bin aserka bo ta mira ta un e kontraste entre Uzias i Isaías. Uzias tabata orguyoso. Anto Isaías di otro banda tabata e ta humildemente el a aseptá su debilidatnan. Anto un punto ku nos no a bisa ainda ta ku ok e morto di Uzias e ora ta marka un krisis grandi den liderazgo di e pueblo. Ok. Si un pueblo sin su lider ya ya caba nos a mira cu e ta bisa cu e e e ley e e pueblo di Tiglat-Plisner cu ya caba ta busca guera pa pa apodera di henter e area ey y si un pueblo no tin su lider E ta bira mas mas pisá i mas difísil. Mas, e ta un krísis ku nan mester a superá. Ki ora e ta? Bon, fei ora, bo por bisa fei ora el a muri, pero ami, loke e hermana ta bisando, mi por pensa tambe, fei ora el a hasi su mes orguyoso, ya kaba. E ta out kaba. Si. Anto, un di e puntonan tambe ku nos tin ku tene kuenta kuné, rumannan, Dios ta e supremo lider. Oke? Pasobra ora bo wak, pasobra e lès ta bisa bo e ora ei, kua ta nifikashon di Uzia, di e nifikashon di rei Uzias su morto? Anto bo wak e ora ei, bo ta bisa, Uzias a muri, e tabata un rei humano, impuru, Pero Dios ta riba su trono pa semper. Anto Dios ta e Rei puru, inmortal. Ok, e di dos punto ku nos tin ku hasi i nos tin tene kuenta ku mi rumannan, nos tin ku komprondé e santidat di Dios. E rei a muri durante gran konfushon polítiko. Nos a bisa tambe e sirionan tabata kaminda pa guera. Awor miéntras Isaías a wòrdu tumá den vishon, Isaías a wak e gran gloria di Dios riba su trono. Anteor el a tende e antifonia di e serafinnan briante bisando e palabra, Santu, santu, santu. Kiko esaki a hasi ku Isaías, mi rumannan? Esei ta unu. I, i e ora el a rekonosé, ora, ora, amèn, el a rekonosé e ora, mi rumannan, ku Dios ta na kòntròl. Anto mi ta bula algun kos, mi bai te abou e ora, mi ta bisa tin bia, e lès ta bisa anto, nos no ta bai por ta nos ta bai den vishon, pero Dios ta, e ta bisa tin su maneranan Ku e ta sostené bo, e ta bisa, sostené bo i bo fe durante krísis. No ta bèrdat? Tin bia nos tambe, manera Isaías mester a mira e santidat di Dios, el a mira e e serafinnan ta ta adorá Dios, anto el a el a ripará e ora, hepa, ku Dios ta na kòntròl apesar di tur e kosnan eksterno. Sí, i ora nos tambe, e ora mi rumannan, manera mi a bisa, por ta nos no bai den vision, pero Dios tin hopi kosnan ta hasi sí ku bo ta, ku nos por rekonosé ku, ey, e ta na kòntròl, apesar di kosnan. Ora ku pa medio di fe nos sufri drenta den e lugá santísimo kaminda Kristu Hesus ta intersediendo pa su pueblo, nos lo haña konsuelo den e krísis ku nos ta pasando aden. E men nos tambe por kontemplá e trono di Altísimo. Danki, hermana. E ta bisa, e ta sigui bisa ku Isaías awor tabata sa ken tabata na kòntròl apesar di eventonan eksterno. Anto, kiko esaki a kontribuí na na Isaías? Pasobra e ta bisa hòmbernan manera Ezekiel, Daniel, Juan, meskos ku Isaías, nan ta tin mester di konsuelo i enkurashamentu spesial ku Dios tabata ketu bai na kòntròl, maske ku nan mundu tabata kai den otro. Sin duda, e vishon aki a yuda duna nan loke nan tabatin mester pa keda fiel, asta durante di un situashon di krísis. Bèrdat? E vishon a enkurashá nan, duna nan loke nan tabatin mester pa nan por pasa den e situashon di krísis aki. A Nos a mira no Isaías so, pero hòmbernan manera Ezekiel, Daniel, nan tur a bai den vishon pa nan por a pasa den e periodo. Danki hermana. I di tres i ultimo punto pa nos bai finalisá mi ruman ku ta aseptá e yamada. Nos ta mira ku den Isaías seis ocho e ta bisa, Despues mi a tende bos di Señor ta puntra, Ken lo mi manda i ken lo bai pa nos? E ora ei e ta bisa, Mi a kontestá, Ata mi aki, manda mi. Si nos wak bon, mi rumannan, Dios tabata buskando enanan un lider pa su pueblo. E ta bisa, den término, den términonan di Testament Nobo, por ehèmpel, si, si nos wak loke Testament Nobo ta papia, e ta bisa eur ku Isaías lo wòrdu yamá un apòstel, e ta ta un apòstel di Señor. Oke, bamos kaba, e ta bisa. Dios no ke pa nos ta hendenan ku ta keña. Mi rumannan, Dios no ke pa nos ta hendenan ku ta keña. Anta pastor ta, dor di pastor di iglesia asina aki. Anta e politikonan, ta nan tin nos asina aki. E direktornan aki, ta nan, ta nan tin nos, nos, nos lugar ta draai asina aki. No, mi rumannan. E no ta wak kiko nan por hasi, pero kiko ami i abo, e ta bisa kon ami i abo ta respondé na nos yamada. Mané Isaías, Na unda mi rumannan? Na nos kasnan, na skol, na trabou, na iglesia i den bario. Nos tur ta wòrdu yamá, rumannan, pa ta embahadornan, representantenan di Dios kaminda ku nos ta. Mi ruman, den e resumen kòrtiku aki, nos kier a enkurashá rumannan pa sigui studia. Laga nos studia nos lès di e siguiente siman, pasobra asina ei nos ta kome di e Palabra i nos ta haña tambe instrukshon di Señor. Pa nos bai den nos siguiente parti, laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Teno Señor, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santu, Señor, bo danki pa e siman aki, Tata, e lès ku bo a manda pa nos. Señor, kaminda bo a mira ku nos tambe ta wòrdu yamá pa nos tin hasi un diferensha den e área, den e kaminda ku nos ta, Señor. Señor, nos ta yama bo danki tambe pa e parti di Sabaskol ku nos ta tin, kaminda nos ta mira, Señor, ku nos tin ku dediká na orashon i nos mes ku nos mester ta hendenan ku fervientemente ta hasi orashon tur momento, tur tur dia, Tata. Awor ku nos bai sigui nos programa, bendishoná e parti ku ta bai sigui, bendishoná nos orador ku aki rato tin ku trese e palabra aki, pa asina, Señor, ora nos sali for djaki, nos por sali yená i ku nos por hinka esakinan den práktika. Nos ta pidi bo Tata tambe bendishoná e diesmi ofrenda ku un bek ta wòrdu rekogé, ku nan lo hasi e trabou ku abo tin destiná pa esakinan. Danki nos ta pidi nos ta roga Tata, no pasobra tin nada bon den nos, ma den nòmber di Hesus. No. Esaki ta wòrdu tresé dor di nos pastor Ramirez Jansen i e ta kuminsando e ta kuminsando for di awe sabat nuebe di yanüari i e ta bai terminá te ku dieseis di yanüari. Danki. Riba e sabatnan nos lo ta reuniendo di dies or pa diesdos or di mèrdia. I di djadumingu pa djabièrnè nos ta reuniendo di shet'or di anochi pa kuartu pasá di ocho di anochi. Mi kier a urgi tur esnan ku ke t'ei presente durante e siman di orashon aki pa por fabor, por fabor registrá pa bo tambe por tin bo lugá reservá den iglesia. Oke, laga nos registrá. E link pa registrá ta https dubbele punt www sorry slash slash www punt noskas punto org slash reservá slash traiseru. Oke, nos ta mira e riba screen. Kualke kos nos por hasi notashon di dje mesora. Mientras tanto mi ta sigui ku e anunsionan mi kier a pidi e diákono enkargá tambe pa e pasa e rekogé ofrenda. I mi siguiente anunsio ku mi tin ta tokante di e siman di orashon mes. Dus, nos tin, mi tin e temanan di e tres dianan aki, mi ta kuminsá asin'aki. Djaluna nos tin Perdiendo e derechi di salbashon. Perdiendo e derechi di salbashon. Mañan ku Dios ke, e tema lo ta Drentando den nos depósitonan di piká. I pa awe, e tema lo ta E siklo di konvikshon di e Spiritu Santu. Des esaki ta e tres adelantonan ku nos tin, laga nos hasi nos parti pa nos por pa nos por tei. Ami wak si mi no a lubida nada. An, algu hopi importante. Laga nos ban hasi orashon, rumannan. Nos ta den siman di orashon. Nos meta e siman aki primordialmente ta hasi orashon. Nos ta hasi orashon pa nos mes, nos ta hasi orashon pa nos rumannan, nos ta hasi orashon pa e siman di orashon, muy espesialmente Pa nos Pastor Ramirez Jansen cu tin e trabou fuerte di bin trece e mensahe na cada un di nos. Dios laga nos haci nos parti e siman aki pa asina na final di e siman nos tur sali bendiciona for di dje. Danki pa boso atencion. Fantastic. Nos ta ban canta dos cantica. Mas cerca bo mi tata hala mi mi kier ta cerca bo. Mi kier a pidi bo volg e screen. Esaki ta kada un di nos su petishon. Pa nos por haña pas. Mas serka bo mi Tata lami, mi kier ta serka bo. Mas den bo brasanan sera mi, mi ta buscando. Kantika kuater ochenta i nuebe, Hesus stima kada un di nos su alma awe mahinta. Den su amor mi ta keda mientras ku tin tempestad, mientras tin difikultad. Hesus stima mi alma, den su amor mi ta keda. Mientras ku tin tempestad, mientras tin difikultad, proteha mi Salbador, den bo brasa protektor, den bo haf di salbashon, guia mi den bo mansion. Un refugio mi no tin, sin defensa mi ta bin. No bandona mi, Señor, conforta mi Salbador. Mi confianza ta den bo, tur yudansa ta fo'i bo. Cubri mi ku bo, Señor, den e sombra di bo amor. Cristo mi ta desea, mi no tin mester di mas. Kita tur debilidad. Bondadoso Cristo ta pa pordona mi pica. Laga e fuente di bondad mantene mi den berdad. Fuente di bida Cristo ta, liber laga mi tum'e, brota den mi corazon, lanta mi pa salbacion. Easy. Un felis bon dia, felis sabat na tur aki presente. Prome ku nos sigui, mi ke desea boso tur, hasta esnan na kas tambe un felis sabat. Si boso tin bosan petishon, boso haña un papel tòg? Tur hende skibi bosan petishon di orashon, nos ta tir'é den ka. Mientras tanto, nos ta sigui ku nos kansion di orashon. Ora kaba nos ta hasi orashon ku pa e petishonnan. Danki. Purba ku Hesus. Esei ta nos kantika di orashon durante di e siman aki. Laga nos para. Bo a bini akinan yen di herida, anhelando den bo bida un dia nobo ku Hesus. Hopi kansá, desanimá, yen di dolornan, pone bo karganan i pena den e mannan di Hesus. Si bo sinti ku bo lucha ta por nada, bo por haña e salida, purba awe ku Hesus. Purba ku Hesus, E lo iluminá bo bida. Purba ku Hesus, tur herida lo sana. Ningun hende den henter e universo por stima bo asina aki semper manera Hesus. Purba ku Hesus lo iluminá. Por stima bo asina aki semper manera Hesus. Laga nos basa orashon. Nos ta baha nos kabes. Mi kier a puntra, ta posibel ku mi por para den e kaha òf mi mester para akinan? Laga nos lanta para, sí. Mi mester para akinan. Nos ta lanta para, baha nos kabes pa nos hasi un palabra di orashon. Tata ku ta na shelu, Tata Santu, Tata amoroso, nos ke yama bo danki awe mainta, prinsipalmente pasobra ta riba bo Sabat, Tata, un dia ku abo a santifiká i a glorifiká. Danki ku por a duna nos bo rosea di bida awe mainta. Señor, mi ke hasi bo ku un petishon masha speshal awe mainta. Nos a drenta siman di orashon i mi sa ku kada un di nos aki presente, Señor, tin nos petishonnan di orashon. Nos kada un ta pasando den kosnan duru. I manera Pastor Ramirez a bisa mi aworati, Fe ora bo ta kristian, bo tin tribulashonnan pa pasa den. Dios nos ta duna nos un karga ku nos no por karga, rumannan. Ta p'esei mi ta pidi Señor awe mainta, kada un ku a hasi nan petishon di orashon ku a tira den e kaha ei, Señor, laga e petishonnan di orashon por yega serka Bo, Señor, ku olornan di olornan dushi, pa asina, Señor, Bo por kumpli ku kada unu di nan su petishon. Tata Santu, danki, mi ke gradisí Bo yama Bo, pasobra sin Bo nos no ta nada, Señor. Sin bo nos no tin nada. Señor, supli cada un su curason awe mainta, tanto esnan akinan cu esnan cu ta wak nos via red socialnan. Danki, Tata Santo. Den nomber di bo Yu cu ta Cristo Jesus. Amen. Awor a yega e momento pa nos por sinta y disfruta di un special. Mi kier a pidi bo cariñosamente cu nos planta para pa nos por ban entona nos cantica tema durante di e siman aki. Mi a soña di un lugar den e cielo aya, mi a soña di un cas mas aya. Laga nos cant'é cu tur nos forsa y di nos corazon. Mi a soña di un lugar den e shelu aya, Mi a soña di un cas mas aya. Mi a soña di un lugar sin nubia scur, Prepara bo pa nos bai ayanan. Prepara nos Hesus lo bin bek. Prepara pa nos por bai kuné. Pronto e mundu aki lo yega su fin. Prepara bo nos Hesus lo bin bek. Ayanan e lus di Dios lo bria sin fin. Kore ku tur pika i skuridat. Ayanan no tin morto ni lagrima. Prepara bo pa nos bai ayanan. Prepara nos Hesus lo bin bek. Prepara pa bo for bai kuné. Pronto e mundu aki lo yega su fin. Prepara bo nos Hesus lo bin bek. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe, Cristo ta bini atrobe. Prepara nos Hesus lo bin bek. Prepara pa bo por bai kuné. Pronto e mundu aki lo yega su fin. Prepara bo nos Hesus lo bin bek. Prepara bo nos Hesus lo bin bek. Nos por sinta. Awor a yega momento tan sperá ku nos pastor ta bai trese e mensahe di dia pa nos. Manera mi a anunsiá promé. E título di awe ta E Siklo di Konvikshon di e Spiritu Santu. Mi kier a yama Pastor Ramirez un bon bini. E ta pastor di Departamento Ministerio Personal na Asosiashon. I promé ku nos bai den e parti di mensahe, mi ta ke pa rumannan habri kariñosamente ku mi bosan Beibel na Juan diesseis diestres. E buki di Juan, kapítulo diesseis, versíkulo diestres. I e ta bisa, Ma ora ku e, e Spiritu, e Spiritu di bèrdat bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende e lo papia, i loke tin di bin e lo revelá na boso. Ku e palabranan aki nos kier a yama Pastor Ramirez un bon biní, bon biní tambe na su famia ku ta kompañando. Dios bendishoná Pastor. Rumannan felis sabat. Cuanto di nos ta contento hoy? Ne mira mas si bo ta felis hoy minta. Nos boka ta tapá, ruman, pero nos kurason ta kontentu, ruman. Ban serio. Bida ta sigui, rumannan. Bida ta sigui. Asina ta, nos ke gradisí Señor ku nos ta inisiá awe un siman di orashon. Rumannan, práktikamente pastor bisa mi prepará un siman di revivamentu, mi ta kombiné ku un siman di orashon. Pasobra mi a prepará temanan pa reavivamentu, rumannan. Mi ta kere pa un, pasobra e orashon ta fit nèt nèt den dja, e reavivamentu ta fit den e orashon, rumannan. Huntu nan ta kana. Danki, hermana. Asina ta mi enfoke, rumannan, práktikamente ta, mi a bin ku temanan, mi a pidi Señor temanan, mi a resa pidi pastor a bisa mi aña pasá, mi a resa pa temanan pa iglesia di Tres Seru pa reavivamentu. Anto ruman, no ta nada straño sinti bo bon bini, pasobra nos ta na e lugá korekto. Anto Roy a titulá e siman kompleto ta e siklo di bida eterno. Ruman, Dios ke pa nos komprendé ku nos ta drenta den un siklo na e momento ku bo drenta un relashon personal ku Dios. E kos no ta awe sí, mañan no. E ta un siklo. Ke mehor a yega manera bo sa manera e siman ta, ora e wega na dia di shete, bo ta bolbe kuminsá na un trobe. No yega e ta kaba. No. E ta un siklo ku nos ta den, ruman. Na fe dia Dios a krea e promé siman den prinsipio. Nos ta den siklo. Anto mesun kos tambe, tanten ruman ku bo ta den siklo aki, e Spiritu Santu tin komo tarea di prepará nos pa bida eterna. Ora mi no bisa salbashon, pasobra den siman nos ta enfatisá rumannan ku ta normal nos ta bisa salbashon, pero entre salbashon rumannan ku bida eterna tin un diferensha, kada un ta un palabra. Anto ora lógikamente Dios tin ku salba bo promé ke da bo bida eterna. Salbashon ta gratis, pero bida eterna ta huisio disidí. Bo mester pasa dor di huisio di bo tin bida eterna. Anto esei ta loke nos mester komprendé i esei ta loke nos ta para ketu na dje e siman aki. Se ta ya nos a menshoná e temanan kaba rumannan di e siman òf di mañan i djaluna, djaluna nos ta bisa bo sobrá segun nos ta bai drentando den e siman. Na e momento ku ruman promé ku nos kuminsá mi a wòrdu solisitá pa hasi un orashon speshal, anto mi ke hasi un orashon spesial rumannan, mi ke invitá bo kompañá mi. Soberano Dios, Eterno Tata, nos ta sumamente agradecido cu nos ta Señor su sirbidornan y cu mas cu tur cos cu nos cualkier circunstancia of problema, situacion cu nos tin, nos por acerca Señor libremente. Tata, den bo momento nos ta pidi un oracion special pa nos gobierno di Corsou cu tin cu deal, Señor, cu e circunstancia y tambe deal cu e ciudadano of ciudadania di Corsou. Nos sa cu no ta nada facil, sinembargo, Señor, nos ta confia cu Señor lo a lo menos ofresé nan sabiduria djariba Tata di amor di manera ku nan por komprondé i tuma desishonnan ku ta na bienestar di henter e poblashon di Kòrsou. Ta ku kada persona, Señor, ku tin responsabilidat komo lider pa para dilanti i dirigí, inspirá nan, yena nan ku Señor su Spiritu Santu, pasobra nan desishon, Señor, ta afektá nos kada unu ku ta biba riba e pais aki. Ta p'esei nos ta pidi, Señor, ta ku nan, guia nan i sostené nan, ta nos orashon den nòmber di Hesus. E siklo di bida eterna. Mi rumannan, si Dios a brinda nos un siman di orashon, siman di revivamentu, ta pasobra atrobe, rumannan, nos tin ku rekonosé ku Dios su grasia ta sufisiente. Dios su grasia ainda e porta ta habrí. I nos mester komprendé esaki, kerido ruman. Dios su grasia ta disponibel. Dikon? Pasobra rumannan, ta natural, ta normal ku tin hopi kristian, hopi rumannan ku práktikamente nan bida spiritual ta den koma. No tin aktividat, no tin desaroyo, no tin kresementu. Simplemente nan ta lando rosea pasobra ainda nan ta einan. Pero morto. Anto rumannan nos por bai mas leu ku tin rumannan ku nan bida spiritual ta morto. Ke mes aki nan a pasa di e fase di koma muri rumannan. Pero e personanan aki simplemente pa tradishon, pa loke ku nan sa kaba, loke nan ta tin, nan ta drei riba dje komo un garantia ku nan lo mira kara di Dios. Ruman, mi ta kere stima ku lo yuda nos komprondé ku e no ta bai ta asina. Oké? I esei nos mester komprondé, kerido rumannan. Ke men di, no solamente den koma, pero algun ta morto spiritual. Pero laga nos kòrda, rumannan, tambe ku Dios nunka ta ofresé reavivamento sin reforma. Dos ruman ochi, ruman. Bo bo pon esun sin otro. Bo sa manera bo pon e orashon sin reavivamento, ruman, bo pon e reavivamento sin reforma. Ta lógiko. P'esei nos mester komprendé, rumannan, ke si Dios ta ofresé nos reavivamentu, pasobra Dios ta dispuesto pa reformá tambe. Tur kreyente, rumannan, ku Dios, ku Dios revivá, Dios mester reform'é. Si e no ta kla pa reformá, el a rechasá revivamentu, ruman. Pakiko Dios ta hasi bo? Resusitá bo pa bo sigui praktiká e bida bieu. Bisa mi, di kiko ta sirbi Dios? Ta laga bo morto no? Ke morto spiritual, rumannan. Ke men atrobe, rumannan, si Dios revivá e persona, ongeacht ken e ta, ruman, Dios su deseo ta pa e komprondé ku Dios mester reform'é. Si no, Dios tin ku reviv'é tur siman. Kere mi. Anto, rumannan, nos mester komprendé ku Dios ta e úniko ku por, e so por reformá e persona. Ta p'esei Dios ke pa nos komprendé, kerido rumannan, kon importante ta rekonosé ku despues ku bo a eksperensiá reavivamentu, disfrutá, rumannan. Konsiderá ku e reformashon ta pa bo mes bon. Ta meskos ku por entiende ku bai shelu pero nan ke kambia. Ruman, si nos por bai shelu manera nos ta bisa mi kiko Hesus ta warda. Ta tempu pèrdí. So finalmente nos ta bai tòg manera nos ta. Pero nos sa ku den nos kurason i Beibel a mustra nos ku no ta asina. Nos tin ku eksperensiá, rumannan, un reavivamentu i un transformashon. Ku otro palabra, un resurekshon spiritual i un transformashon di kurason. Ta un pakete ta, ruman. Bo no ta esun sin e otro. Anto nos komprendé esaki, kerido ruman, mi ta bisa bo di bèrdat, nos lo por komprendé tambe, manera e tema titulá awe, E Siklo di e Spiritu Santu. Mi ruman, e siklo di kombikshon di e Spiritu Santu ta eksaktamente e plan di salbashon ku Dios ta ekstendé na e ser humano pa e logra alkansá bida eterna. Ruman, Dios ke pa nos alkansá bida eterna ku ta te final. Ruman, salbashon simplemente ta e promé parti. Salbashon ta meskos ku bo a yega na e reino di grasia, anto that's it. Pero bo no ta reino di grasia so ta loke Dios ke ofresé bo. No, Dios ke ofresé bo e reino di gloria. Pero pa bo yega e reino di gloria bo mester, mester pasa den e reino di grasia. Pasobra den e reino di grasia Dios ta kaba e perfekshoná bo. Pero esei nos ta papia den siman. Ke men konta un palabra rumannan, despues ku Adam ku Eva a peka no, Dios a ekstendé nan un siklo. Anto Dios a stablesé e siklo aki rumannan pa dil ku nos ku ta pekador. Mi rumannan, 6000 aña Dios ta bezig ku e negoshi aki, no ta wega. Nos aki ta den kampamentu, rumannan. Ta, mi rumannan, 6000 aña, konté na dia ku luna bo ta, bo ta komprendé di ki mi ta papiando ku bo. Dios ta bezig ta yuda hende alkansá un transformashon di kurason, kambio di mente, pa Dios por riba nan den e tera nobo, rumannan, kaminda bo biba pa semper. Mas si e hende no cambia, ni maske Dios tim'é mas cu tur hende. En poi be pasobra man ta un virus ta daña tur e co. Bo mira nos tur cu boca tapa cu un virus, un mine coke a cuminsa ruman. Ban serio, bo pica ta bay maduro ruman. Si si bo ta nace cune. E mama ta pase boso yu automaticamente sin cu bo yuda. Anto no por evitá tampoko. Ke pero e siklo aki ku Dios a stablesé, na promé lugá ta pa konsientisá e pekador di su kondishon, pero e Spiritu Santu lo konvensé bo di esei. Nos ta mira un bei bíblikamente. Ruman, tambe Dios ta ofresé bo e úniko solushon. Pero mi ke men di e úniko, úniko, no tin kompetensia, no tin dos. Un solushon tin rumannan pa nos kondishon di piká. Anto esei ta e sanger presioso di Cristo Jesus, ruman. No tin otro. Anto finalmente, ruman, Dios ta presenta nos e resultado final den e huicio. Hallo. E huicio no ta nada otro, ma e huicio simplemente ta simplemente Dios ta presenta bo resultado. Si bo biba bon, bo no pon a malu, ruman. Si bo biba malu, bo no pon a bon. Logico, ruman. Simpel. Bo mester tin miedu. Miedu bo mester tin di rechasa e solucion. So bo ta muri sigur. Anto bo a perdi. Te foso di pariente ta kere ku nan tin mester solushon pero nan nan lo skapa dje malesa. Nan ta bisa bo no. Ata covid aki djes nueva no no pone aki. Ban ku mi ruman den Bijbel Juan 14. Bo para ketu un rato den palabra di Dios. Juan 14 mi ta kuminsa lesa den versikulo 16. Juan kapitulo 14 versikulo 16. Escuta bon bini tambe nos rumannan cu ta na cas, den auto, caminda nan ta, cu ta sigui nos a traves di medio socialnan. Bon bini bienbinida di nos siman di oracion y nos ta invita bo pa henter siman bo ta cu nos pa asina disfruta di e siman cu realmente tin enfoke, revivamento y reforma. Juan capitulo 14, versiculo 16, I lo mi pidi e Tata, Hesus papiando, i e lo duna boso un otro konsolador. Mi rumannan, si Hesus papia di un otro konsolador, ta pasobra e mes a fungi komo konsolador. Pero mi sa bo di un otro, boso ta tin un mas. Mi sa bo un, mi sa bo di dos, boso ta tin number un. Ruman, Hesus ta bisa bon kla, un otro konsolador pa e keda serka boso pa semper. Ruman, Hesus a bisa su disipelnan esaki pa nan komprondé ku su tarea tabata ta ku e mester a kuminsá na tera, pero ta bai terminá den shelu, rumannan. Anto e trabou kaba den shelu, e ta bin bèk bin buska esnan ku a permití nan òf permití e forma nan riba kara di tera. Amèn. Ruman, Hesus mester a bai pasobra ta e so a skohe e kondishon pa terminá e trabou. Den e kaso aki Spiritu Santu, rumannan, no ta esun ku a muri, sino ta Hesus a muri, i ta Hesus mes a bira e saserdote, despues e sumo saserdote, awor aki ta e sumo saserdote, e abogado, despues e mes a bira hues, ruman. Ku bo no ta sali for Hesus, ha? Hesus ta tur kos, ruman. E meta numero un, e meta numero shete, bon serio. Ku mi ruman, si bo tin relashon ku Hesus, bo no tin nada. Pasobra e mes ta e sanger, e mes ta e lamchi, e mes ta e Ruman, ku otro palabra, Hesus ta henter e plan di salbashon. Anto esaki nos mester komprondé. Ta p'esei el a bisa nan, Mi ta bai, pero mi ta manda un otro. E úniko diferensha ta, ruman, ku e tabata visibel, pero esun ku ta bini no ta visibel, pero e ta persona, e ta, ruman, e ta un persona. E tin personalidat. Anto Hesus a bisa, sigui bisa, versíkulo diesshete, Esta, e Spiritu di bèrdat, kende e mundu no por risibí. Wak e diferensha, rumannan. E mundu no por risibí e Spiritu di bèrdat. Dikon? Pasobra, rumannan, nan ta riba un nivel karnal, i e kristian supuestamente mester ta riba e nivel spiritual, rumannan. Amèn? Anto esei mester ta kla pa nos. Rumannan, solamente Dios sa riba kua nivel bo ta bo ta bezig ta atendiendo òf bibando. Ta riba esun karnal òf e ta esun spiritual. Nos por dedusí, nos por tin bia nos ta bisa, ah oke, ah, pero Dios ta sigur. Amen. Dios sa sigur, ruman. Tin bia nos hasta bira e robes. Ora nos bisa, no, esaki ta karnal, ta nèt resultado ku te ta spiritual. Asun ku ta nèt e ta karnal. Pero, pero Dios sa sigur, no tin brosho. Loke nos mester komprendé lo bai Hesus ta bisa ku e Spiritu, ora e Spiritu di bèrdat bini, ken den mundu no a risibí òf no por risibié, pasobra e no ta mir'é, ni e nos konosé. Awor, rumannan, nos ta mira e Spiritu Santu? Nos konosé? Awe ku ta bin. Aha. Nos ta mira e Spiritu Santu? Sí! Kon bo ta mir'é? Pa medio di fe. Lógikamente, ruman. Pa medio di fe. Pasobra mesora bo bisa bo puntra bo, si bo no ta mir'é, anto komo bo por konosé? Ruman, bo ta mir'é pa medio di fe, bo ta konosé pa medio di fe. Amèn? Fe ta kere sin mira. Bo no tin ku mir'é. Sakete! Aló! Ami mira curiente nunca bo mira curiente manera dal mi no ruman mi ta bisa herstel e tey ata mi ta bisa bo a mira amor nunca nos ta mira amor ruman pero no sa ke tey of e tey ruman claro e tey ruman sa ruman tin cosnan cu nos tin cu acepta pa medio di fe maske nos no ta mira nan ok. Anto rumannan, e Spiritu Santu ta unu. Mi sa ke t'ei. Di komo si Hesus ku tabata t'ei, ku si tabata wòrdu mira, a bisa, E ta bai bini! E ta bai bini! Anto wak ta bisa versíkulo ta sigui bisa, Ma boso konosé, boso konosé, pasobra e ta biba serka boso i lo e ta den boso. Aleluya, rumannan! Gloria a Dios! Ke men no solamente, rumannan, nos sa ke Spiritu Santu, nos sa ke e ta biba den nos. Entonces, hermano, pa nos por comprende loke Dios a splica nos, den e, e, por lo menos e conviccion di e Spiritu Santo aki, rumannan, nos mester comprende ke palabra consolador ta para pa, bo bai den griego, e ta para banda pa parakletos, nos no sa ta di dje caba. Pero, hermano, parakletos tin dos palabra, e ta consisti di dos palabra. Para, ku otro palabra, na bo banda, anto kletos ta yama. Si bo pone den traduccion, e ta bisa, uno yama pa ta na nos banda. Kema Hesus di, Mi ta bai, mi ta manda e Parakletos, mi ta manda e Spiritu di bèrdat, mi ta manda e Konsolador p'e ta na bosnan lado, Hesus ta bisa, manera ami tambe tabata na nan lado, òf manera e tabata ta na nan lado. E diferensha ta, dikon e ta bisa nan, Boso nan no ta bai mir'el ku bista físikamente, nan ta kere pa medio di fe ku e tonto ku nan, rumannan. Mi ruman, abo ta kere pa medio di fe ku e Spiritu Santu ta den bo? Bon, si bo a habri e porta, no? So, si bo a habri e porta, ta afó, si. Pe ta den bo mester abri porta do sebi ke benta stacion pasa. Ke me ku otro palabra rumana unu yama pa ta na nos banda. E ta un mediador, E ta un intersesor, rumannan, e ta un yudador, e mesun palabra parakletos ta para p'e. E ta esun ku Hesus a bisa, L'e keda na nos banda pa kuantu tempu, rumannan? Pa semper! E palabra di Dios ta bisa nos, ruman, nos ta mir'é, e Spiritu Santu ora e bin na nos banda komo ayudador, komo mediador, komo un ku ta intersedé, foral nos ta hasi orashon, te Spiritu Santu ta perfekshoná nos orashon pa yega na Dios komo algu, ruman, a lo ménos aseptabel. Pasobra tin bia nos ta pidi, ruman, mas deseo ku nos ta pidi nesesidat. Tin bia nos ta bezig, rumannan, den orashon, lanta mardugá, bo ta bezig ku deseo i no nesesidat. Ruman, Spiritu Santu ta perfekshoné pa nos pa yega serka Dios komo nesesidat, ruman. Ruman, Dios ta basta inkliná pa yuda nos ku nos nesesidat ta ku nos deseo. Pero bia kristian ta pèrdè hopi tempu ku su deseonan i asta sinti ku Dios no ta kontest'é tampoko. Haló! Ta obi bo? Ta un nesesidat e koitá, ruman. Enton e bisa es di ku e spiritu di bèrdat, rumannan, pasobra nos no ta mir'é atrobe ku bista físikamente, pero rumannan, nos ta mir'é pa medio di fe. E mundu no por konosé e Spiritu Santu. Dikon? Pasobra e ta busk'é pa konosé atraves di wos físikamente. Rumannan, sin fe ta imposibel. E no ta bai. E no ta bai. Enton esei ta loke nos konosé, rumannan, ku e Spiritu Santu t'ei simplemente, rumannan, pasobra el a bisa, Hesus di, E ta seka boso. Ku otro palabra, e ta den iglesia. Pero e Spiritu Santu ta kolektivamente, pero tambe e Spiritu Santu ta personal. Personal, ruman. Niun hende ki den nan e Spiritu Santu pa e otro. Mi ruman, tur hende ta ñe pa su mes. Ok? Ta un relashon ku bo ta drenta ku e persona aki. Bo ta drenta un relashon ku e Spiritu Santu, ruman. Dikon? Pasobra bo ta kere ku simplemente ta un persona. Mi ruman, si asta bo ta resa, si bo ta resa, si bo ta resa Hasiendo orashon, pensando ku Spiritu Santu ta un poder ku abo por usa, ku abo por hasi koko ruman bo ta robes bezig. Ruman, Spiritu Santu ta un persona, ta e por usa bo. Spiritu Santu no ta un kos, rumannan. So algun hende ta bisa, no, Spiritu Santu ta un forsa, ruman, Spiritu Santu ta un persona, e tin personalidat. Amen. Un ta un kos. Ruman, tuma na e mata ki tin, bo ta den relashon ku mata, bo tin un amistat ku mata? Bo por gusta mata, mata konta konta ku bo ta gusta bon. Ban serio ruman. Ke men Spiritu Santu no ta un kos ruman, e ta un ser, e ta un personalidat ruman, e ta un persona. Bo por ta su amigu ruman, e por ta den bo, e ta guia bo, e ta papia ku bo. Rumannan, hopi hende ta hasi orashon ku tur sinseridat pensando ku Spiritu Santu ta un poder ku nan ta haña pa nan hasi algu. Ruman, bo ta bo orashon ta robes. Bo a wak di ku Spiritu Santu tin ku drecha bo orashon, pasobra loke bo drecha bo no ta komprondé. Mi ki tin Spiritu Santu, mi tin poder. Aló, si e ta seka bo dor di A, dor di dje, bo ta fasilitá, e ta fasilitá bo poder, ruman. Mira, Spiritu Santu, Beibel ta bisa nos, e lo siña, ke ke ta siña, ruman, ta pasobra di personalidat. E ta yuda nos kòrda, Hesus a bisa, Rumannan, dikon Dios nos kòrda pasobra atrobe nos problema básikamente komo pekador ta ku nos ta lubidá, rumannan. Mi rumannan, pekador ta lubidá hopi so lié, hermana. Ta macha lié mi ta lubidá. Ey, mira aki, mi ta, mi, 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 mi ta sali den kasa, mi ta wak mi kara despil. Mi sa ku e ta kaba. Mi ta drenta di outo, mi ta wak e despil dje outo. Ruman, mi, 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 mi ta stuur, mi yega na lus, mi ta wak e despil trobe. Ruman, mi ta yega na misa, mi ta sera porta auto, mi ta wak den glas. Ruman, mi ta pasa bai den wc, mi ta wak e trobe. Mi ta yega sinta saka mi telefon, ruman, bebe ta ta preto, mi ta mira mi me. Herstel, ta, ruman, ta lubida, bo ta lubida como cara ta. Esei ta ser humano. Mi ruman, ta mesun cos nos bida spiritual. Nan ta bisa, rumannan, den enseñansa, si despues di entre 72 ora bo no ripití ni atrobe enfoká riba loke wòrdu siñá na bo, bo ta lubid'é. Kiba, rumannan, pa definishon, por lo ménos atardi mi por laga bai dor di henter e sermon, por lo ménos e versíkulo ku ami e predikador a usa, laga mi lesa e versíkulo tur bes. E Spiritu Santu ta graba e ora ei den mi memoria loke wòrdu papiá, ruman. Mi levanta masha natural ku un di 52 sabat. Pasobra komo hende nos ki nos ta rumannan komo hende ta normal anto no tin nada malu ta nos no ta komprende e situashon. Rumannan komo e no bibia nos ta kana buska e sermon, kana buska ken ta prediká bon, pero ta sei so pa kompromiso nada. E bisa mi no ta leta prediká, ta ban tremendo, bon, no tin nada mal di esei, pero di e 52 bia pa aña di bèrdat kuantu di e sermonnan ku bo kana buska ei, kore bai na dje, kuantu di nan bo a biba ku? Kuantu di nan ba biba realmente? Ruman, nos a kuminsá kai den mesun situashon ku e mundu ta. Ruman, e mundu ta enseñá ku bon, pero pa nan keda mesun ko. Nan ke tur ko kambia rondó di nan, pero nan no ta kambia. Ruman, Dios ke bòlta e ko, rumannan. Mara tur ko bo keda manera nan ta, nos kambia, ruman. Pasobra esei ta interesá Dios, ruman. Esei ta interesá shelu. Esei nos mester komprendé ku ta e siklo, ruman. Ruman, bo ta den e siklo di e Spiritu Santu aki, ku ta un siklo di kombikshon, i bo ta keda mesun kos. Juan dieseis. Juan dieseis. E subtítulo ta E obra di e Spiritu Santu. Ma awor, versíkulo sinku mi ta lesa. Ma awor Hesus papiando, anto el a papia duidelijk, Mi ta bai serka esun ku a manda mi. Eskuta e palabra serka su Tata. I ningun di boso no ta puntra mi unda mi ta bai, pasobra mi a papia e kosnan aki ku boso ku tristesa yena boso kurason. Ma mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumbiní ke mi entra na bosnan benefisio. Ku mi ta bai? Pasobra si mi no bai, haló, si e no bai, si Hesus no bai, rumannan, e Konsolador, e otro Konsolador, lo no por bin serka boso. Mi ruman, Hesus mester a be kaba su trabou, pasobra ta e a muri riba e krus, ta e mes tin ku bira saserdote, e mes tin ku bira sumo saserdote, ruman, ku otro palabra, Hesus mester a bai pa e kaba e trabou, pasobra e trabou no kaba riba tera. E promé fase di e trabou tabata riba tera, ruman, pero e di dos fase pa terminá ta den shelu, ruman. Den e santuario selestial. Anto Hesus di, Mi mester bai. Anto ora pa bo sta no keda den un bashí, mi ta permití òf mi ta manda e Spiritu Santu. E Konsolador lo no bin serka boso, ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso. I e, ora e bin, lo e konvensé mundu di tres kos, kerido rumannan. Anto esaki ta e siklo di e kombikshon, rumannan. Loke nos ta papia den ter e siman aki, ruman, riba e tres konan ku nos ta papia, nos ta profundisá den nan, nos ta wak nan anchura, nan peso, tur kos, rumannan. Pa na final di siman aki, ruman, nos por tin esakinan kla den nos mente, pasobra, ruman, ta e siklo di bida eterna. Lo e konvensé mundu di piká, di hustisia i di huisio. Bira manda e tres kosnan ku e Spiritu Santu ta bin hasi òf bin konvensé nos kuné di dje. Nada otro, rumannan. Ke men si mi ta den un relashon ku Dios, ruman, Dios a introdusí mi den e siklo, ke òf no ke, Ruman, esaki ta bira e tarea prinsipal di e Spiritu Santu, konvensé mi di e tres kosnan aki, di piká, di hustisia i di huisio. Rumannan, si mi no ke, mi tin ku sali fe dje siklo. Pasobra N ta kambia. No purba na kambia, pasobra N ta kambia, rumannan. Sali bo tin ku sali afó. Pasobra laga mi bisa bo, si bo ta den e siklo aki, ha, si bo ta den e siklo aki, anto bo ta morto spiritual, ruman, tur mensahe ta kansa bo. Pasobra ta palabra e pastor no ta tira pa bo, pastor a predica ta tira pa mi, kiko, kiko, ta nan ku bo, ta bo ku bo malesa. Kere mi, ruman, ruman, ora bo ba den karni, tur mensahe spiritual ta molestia bo, tur. A lo largo bo tin misa mema. So mi ta fada hende ki ta puña son ta tira, palabra ta tira pa hende. Pobu no sa mende ken bo ta, ruman. Ta bo ku Spiritu Santu. Pero kon bo ta kere ku bo ke ta kaminda Dios ta, anto bo biba na un bida ku Dios no ke, ruman? Kon e ta bai? Anto el a bisa e tres kosnan aki, kon Juan a bisa den e kaso aki, rumannan, Hesus a bisa, di piká, Di hustisia i di huisio. Bo wak dikon? Di piká, pasobra nan no ta kere den dje, òf den mi, Hesus a bisa. Mira, si nos no ta kere den Hesus, ruman, nos ta kuminsá ku un problema. Di huisio, perdon, di hustisia, pasobra mi ta bai, Hesus a bisa, serka e Tata, i boso lo no mira mi mas. Ku otro palabra, mas di tur loke mi tabata por pa konvensé bosan di mi hustisia, Hesus papiando, pero rumannan e no a logra. Mira, mayoria di disipelnan despues ku nan a kai, nan a bin bei. Despues ku nan a kai. Mi ta papia di diesdos nan seka, no? Si esnan ku nan a keda leu, rumannan, Dios no por hasi nada pa nan. Despues ku nan a kai, rumannan, nan a bin bei. Anto ta bisa, I di wisio, pasobra e prens di e mundu aki a wòrdu. Ku otro palabra, rumannan, ya einan kaba diabel tabata vensí. El a wòrdu pone riba tela di huisio. Dikon? Pasobra ruman, ata Hesus a logra biba sin piká. Amèn? Ruman, Hesus a logra biba 33 aña sin piká. 33 aña, rumannan! Nos a kita dur di biba 33 minüt sin piká. Nan laga e kansá mi, mi ta bisa bo, ruman. Sin bai nunka mina ku e ta sali vujup ei den, ruman. Sus a logr'é 33 aña, ruman. Wow! Konta na dia, ruman. Si ora bo komprendé esei, ruman, bo ta mira e balor di Hesus su hustisia. Hesus di, Mi ta bai, pero mi ta manda e Konsolador. Ora e bia ta e konvensé bosan di tres kos, ruman, esaki ta e siklo. No tin nada otro di e siklo, rumannan. Pero e Spiritu ta konvensé bo ku bo ta un pekador. No importa kiko bo tin, ken bo ta, ki fam bo tin, bo ta un pekador. Si bo mama ku bo tata ta pekador, no tin manera hasi, ruman. Bo por hasi macho biko bon, pero esei no ta kambia bo naturalesa. Problema ta hecho ku nan ku nos ta hasi mal. Hopi ta pensa mi sta hasi mal i mi ta klaro, pero te problema ta ku nan ku bo ta hasi, ta e naturalesa ku bo tin. Kui ta e problema pa Dios, ruman? Pasobra bo por sa hasi e djaluna, bo por sa hasi e luna aki, bo por sa te hasi e aña aki, pero e hecho ta ku bo ta pekador ainda. Ke men ta ku nan ku nos ta hasi, kerido rumannan, apresiado rumannan, un ta e kos ku nos ta hasi, no e naturalesa ku nos tin ta e problema. Ora Adam ku Eva peka no, nan por a skohe pa no peka mas, pero Dios ku nan, no, e naturalesa ku bosnan a trese riba bosnan, bosnan por keda den paraiso. Mi tin ku saka bosnan pafó, drecha bosnan, trese bosnan paden bèk si bosnan ke. Pasobra souiso bosnan no por keda aden, pasobra mi gloria ta mata bosnan. Bosnan a pone bosan mes den kondishon awor-aki, Dios papiando ku Adam ku Eva, ku ni maske mi ta un Dios amoroso i mi ta stòp di ta, pero mi por yuda bosan den kondishon aki. Mi tin ku saka bosnan afó, anto si bosnan obedesé mi, si bosnan pèrmití mi guia bosan, un dia bosan lo bin bèk paden. Mira, nos a nanse pafó, nan a wòrdu kriá paden. O si nan mes ka wòrdu kriá, rumannan, a kai den piká, Dios mester a saka nan, gañá mi ku bo por drenta ku piká. Mane mei a di ku mi, a di ku mi, Pastor, ban serio, amo. E kos ta straño. Pastor, Jerusalem ta bai tin 12 porta, mane Beibel ta bisa. Mi di ku mi, Alabá sea Señor. Tres na kada banda. Tres na oost, tres na west, etcetera, man. Tres na kada banda. Pero bo ta sa ku ta un kaminda tin bai bou na 12 portanan ei? Si bo no topa un kaminda, ruman, bo tin sa ta, nan di tur kaminda tin bai Roma, ruman, ta un tin bai shelu. Ke mi apresiado, ruman, nos mester komprende loke Dios ke splika nos e siman aki. Ke men ku Spiritu Santu rumannan ta yuda nos komprondé ku nos ta, si nos nase di nobo, nos ta drenta den un siklo, kerido rumannan. Ora nos drenta den e siklo aki, kerido rumannan, e Spiritu Santu loke e ke hasi, simplemente yuda nos komprondé ku for di e siklo aki bo ta sali pa bida eterna. Amen? Pero rumannan, e tin mester di nos partisipashon. Tuma ya nos ke nos papia riba esaki. E tin mester di nos partisipashon, ruman, e kos aki no ta bai si bo no ke. Pero komo hende nos tin ku rekonosé, nos mester rekonosé promé lugá ku nos tin mester di solushon. Nos tin mester di solushon, ruman, no importa kiko nos hasi. Mi ruman, anto pa nos naturalesa pekaminoso, e úniko solushon ta sanger di Kristu Hesus. No tin otro manera, kerido ruman. No tin otro manera. Anto ruman, awor e kos pa nos komprendé, no? Mi ruman, nos ta nase pekador. Nase, nos naturalesa ta pekador. Bo por skohe pa hasi algun kos bon, pero esei no ta kita ku bo ta pekador. Bo ta keda pekador asin tur ku nan bon ei. Mi rumannan, den otro man, na ekstremo, nos ta haña e wisio. Mi ruman, e wisio, Dios mester a stablesé wisio pa motibu di nos pikanan, pa motibu ku nos naturalesa. Bo wak ki Dios a hasi, rumannan. Si mi no ta den ekstremo ki ruman, outomátikamente mi tin ku presentá den ekstremo. E dos ekstremonan, rumannan, mi bo skapa nan. Mi mester bai wisio. Beibel ta bisa, Tur lo aparesé dilanti di e gran tribunal di Hesus. Mi tin ku aparesé einan, rumannan. Ounke a ken mi ta, si mi a drenta den mundu kristian, bo si mi ta for, mi a skapa, no mi ke mi skapa di wisio, mi a skapa di di bai dilanti di Dios. Pero finalmente no bai dilanti di Dios ta pèrdí bo ta. Ok? Ke mei ora ei bo tin ekstremo di wisio, bo tin ekstremo ruman di ku mi ta pekador, mi ta nanse ku e problema, mi ta nanse ku e difikultatnan. Ruman, mei mei ki Dios a pone rumannan e solushon. Anto solushon ruman ta e hustisia di Kristu. Bo wak kiko rumannan, ta depende kiko bo ta hasi ku e hustisia, ku ta e solushon ku si huisio ta bini benefisiá bo ruman òf ta bo kondenashon bo ta bai tene. Esaki no ta konan bon ku bo ta hasi, ta piando di no konan bon ku bo ta hasi, bo ta hasi yeko bon ruman, pero ta piando e pregunta ta ba tuma e solushon, ba aseptá e solushon? Pasobra e solushon, rumannan, ta denominá bo viktoria òf bo derota den e huisio. Pero no tin otro manera di bisa e kòki. Mi por bisa otro manera, tin otro manera di bisa, asina ta. Mira, un huisio ta mes sigur ku morto. No ta ei? Rumannan, huisio ta mesun sigur ku morto. Papiando ku e kristian, si esun ku no ta kristian, e huisio no ta konta p'e. So, Dios ta bisti bo un hende ku ta pèrdí kaba den huisio. Pakiko? Huisio ta pa esnan ku a bisa òf ku ta pretendé òf ku ke demostrá ku nan a aseptá e solushon. Ku nan ta ku Kristu, ku Kristu ta dirigí nan bida. Basá riba esei, komo ku Dios mester a saka angelnan for den shelu, komo ku Dios mester a saka Adam ku Eva for den Paraiso, ruman, basá riba esei, nan mundunan ke mira, angelnan ke mira ku di bèrdat hende nan ke aseptá e solushon. Te ora ei nan ta wòrdu basá den huisio. Ke men bo salbashon ta gratis, por nada, pa medio di fe, un don, e ta un regalo. Pero bida eterna ta bo tin ku pasa den huisio, ruman. Anto bo pasa den huisio, Dios mester prepara bo. Anto esei Dios a hasié den e reino di grasia. Ke men ora bo eskivá e reino di grasia, ruman, bo mata bo mes na reino di gloria, so bo no por drenta. Si ta stima aki nos ta para aki, nos ta profundisá den e asuntunan aki. Mira, e Spiritu Santu no ta un poder, e no ta un forsa, e menos influensia, ma e Spiritu Santu ta un persona, e ta guia, nos saba kaba, e ta dirigí den bèrdat, e ta papia, ruman, laga nos trata e Spiritu Santu manera nos ta komprendé. Ruman, Spiritu Santu ta un persona, mi ta pidi Señor, permití e persona ei bin biba den mi, permití e Spiritu, e persona ei, rumannan, guia mi, ruman, no ta ami ke gui'é. Pasobra bo ta pidi, Señor, dame e poder ei, ta como si fuera ta un forsa e ta, ruman. Enton bo no mester Spiritu Santo, mi ke mester su forsa so. Ta acorda Simon e mago ke era, el a mira koe kesa ku ta siña ku ta bai pa Pedro i mira, bo ta muri den bo sènnan, ku bo sènnan bo ta muri. So bo por kumpra Spiritu Santo. Mi hermano, e konvikshon di e pekador ta, e palabra konvensé, rumannan, ta para pa el echo ku ta para pa reprendé, Reprobá, demostrá, persuadí, dialogá, argumentá i konvensé. Tur esakinan ruman e palabra konvikshon ei ta para p'e di kon boso ta seta loke Spiritu Santu ke hasi ruman. E ke reprendé nos, tin kaminda e tin ku reprendé nos, tin kaminda e tin ku reprobá nos rumannan, e tin ku demostrá nos e koi no ta bon, pero e tin ku persuadí, bon por sigui, bo tin ku stòp. Ke ku palabra ruman finalmente e Spiritu Santu sòru pa sigur sigur nos tur Komprondé e gravedat di piká, ruman. Ruman, komo un hende no stima piká. No stima piká. Mi tin bèrgwensa di bisa mi tambe ta pekador mi ta. N'ke mendi no, hallo, ta nada nobo. Pero ruman, un kaminda bo tin ku komprondé ku e koko bo stima ei, bo tin ku lag'é bai. Pasobra mi tin sigur niun hende no stima e final Di piká, ruman. Nuende no ura nuende! Pero ruman, si bo a traha pa piká henter bo bida, ken bo ke pa paga bo? Dios? Bai kobra seka piká, no ta sea pa sirbi? No, bo sa ki piká ta paga, ruman? Morto! Piká ta paga malu, no? Ruman, un kos, bo ta sinti masha dushi, milagroso realístiko, tremendamente dushi, ku bo ta lubidá ku bo ta e muri. Ruman, e kos ta asina bon, bo ta lubidá ku hormiga final awo. Ha? Ruman bo ni make lubida e koi. Esei Spiritu Santu yuda bo kòrda. Hallo? Pa nos tur no kòrda e koi. Mañana nochi nos ta amplia mas riba dje. Ruman, e anto nos mester komprende ruman, e úniko kanal òf via ku e Spiritu Santu por usa pa konvensé nos rumannan ta nos kurason. Nos mente òf nos konsenshi. Mira, bo sa ku tin hopi hende ta permití Dios drenta nan konsenshi, no? Hopi kristian no ta permití Dios drenta nan konsenshi. Nan ta pasa den sima orashon, sima revivamentu, sima reforma, pero Dios ta keda afó. Dios ta komo si fuera Dios ta yega den sala, pero no mas leu. Den sala ta risibí bishita. No te kuenta bai den kamber ke sende mi kos sekreto, no, absolutamente ku no, Señor. No, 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 no. Mira, Dios ta interesá pa esnan ku ke konfia drenta den nan den nan konsenshi. Pasobra ta ei den e kamber ta. Ruman, e ko e konan suku, e ko ku bo ke pone hende sa ei den nan ta. Ha? Konan ku bo ke pone hende sa ruman ei den nan ta. Pero ruman, pero ta nan tin bo kondená, ta nan tin bo mará, ta nan tin bo deformá ku Dios no por logra forma bo. Ma si bo no wòrdu konvensí, rumannan, si bo no wòrdu konvensí di bo naturalesa pekaminoso, lo bo no aseptá e hustisia di Kristu. Pakiko? E ta bon bon. Esnan ku ta e misa nan ta pekador. E rumannan i ban sera. No, no. Pasobra kuantu bia bo ta prediká pa siman? Pasobra kuantu bo ta studia Beibel? Anto, so what? Ma kono ku bo ta hasi ta kita hende ku bo ta. So mester kòrda e koi, ruman. Ma si bo no permití, si bo no aseptá e hustisia di Kristu, lo bo no komprondé nada nada di huisio final. Kende ora bo permití e Spiritu Santu konvensé bo di bo nesesidat, ruman, bo ta mira e ora, ah, mi tin mester Hesus. Ah, si mi tin Hesus, ruman, mi tin problema ku huisio, pasobra Hesus ta pasa mi dor. Pasobra nta mi ta bisa asina, Hesus ta hasi tur kos pa mi, ruman, si ainda mi ta sinta gosa. Si Hesus bisa mi pa riba, mi ta bai, pa abou mi ta bai, pasobra Hesus ta hasi sobrá. Amen. Bo sa kon Hesus ta funciona ora ei? Manera bo ta drenta den avion. Ora bo drenta den avion, bo ta presidente, ha? Entonces, bo ta bai mucho e, simpel. Ya meneer? Ah. Juffrouw mi stoel. Ah meneer, bo ta sinta aki dan. Ok, si ne. Juffrouw, mi gusta e stoel aki. Ah, mi pia ta sinta bon, meneer ta sa aki nos tin si. No, pero mi no gust'e. Anto meneer ta un bafe avion, pustu un otro avion. Esaki nos tin. Juffrouw, un rato, bo ta na altura ken mi ta? Bo ta na altura ken mi ta? Mi ta presidente si meneer. Abou, no den avion. Avion ta nos ta manda. Sin simpel ruman. Ruman un kaminda bo tin ku komprende ku bo tin ku para ketu, laga esun ku ta dirigi dirigi. Ora nos yega serka Dios ruman nos no por dirigi Dios. Ta Dios tin ku dirigi nos rumannan. Mi por laga e gust'é, pero ruman echo ta ku ta esei e forma ku Dios ta hasié. Anto mi por keda henter mi bida murmurá di iglesia, mi por sukumbí, bo no por kambia Dios, abo tin ku kambia, ami tin ku kambia rumannan. I si nos no kambia, bai nos tin ku bai, pero e kos ta keda men ko, ruman, Dios ta keda mesun kos. Pero mi tardi mi bida ruman kristian, mi ke men diskutiendo por banda, ken bo ke kambia? Ruman, abo tin ku kambia. Ruman, ora mi kambia no, kon malu ke nan ta, mi ta mira nan bon, wak tende? Pasobra mi brel a kambia no. Pero mi di e brel, e brel malu bisti ruman, kon bon ku nan ta mira nan malu? Pasobra e problema ta nan, e problema ta e brel. Tuma Hesus ta bisa nos kla, kerido ruman, si bo no as, ruman, si bo no wòrdu konvensí, bo no por bai mas leu. Ruman, tin dos piká, ok, par minüt mas. Tin dos piká, rumannan, ku ta kosta e Spiritu Santu konvensé e kristian di dje. E Spiritu Santu ta e mihor agente ku Hesus a manda. Hesus di ora bini ta konvensé mundu di piká, di hustisia i di huisio. Pero ruman tin dos piká den e mundu di kreyentenan, den e mundu religioso, ruman den e mundu di kristian tin dos piká ku e Spiritu Santu pero ta kost'é. Ban wak nan ruman. Ban un ratu den Beibel. Ban den promé Génesis ku mi. Ban Génesis ku mi pa bo lesa algu sumamente interesante. Ban Génesis ruman capítulo 6. Nos ta lesa algu sumamente interesante. Si mi ta ekiboká ta versíkulo 3 ruman. Génesis 6, 3. Pa nos komprondé esaki na kuminsamentu ruman. Génesis 3, 3. Wak e palabra di Dios ta bisa aki ruman. E ora ei Señor a bisa, Ken a bisa rumannan? Mi spiritu lo no lucha ku e hende pa semper. Awor dikon? Paso e hende ta karni, e ta karnal. Ruman, si e hende bira spiritual, Spiritu Santu no tin lucha kuné. Pero si e hende keda karnal, mi ta bisa bo ruman, tin bia e hende ta pèrdè bataya, pero Spiritu Santu no ta pèrdè. Abo a pèrdè bataya. Mi ruman, kere mi tin bia ta dura añanan pa nos sali fe fase di karnal ei bira spiritual, ruman. Hesus nos ta konta pèrdida, ruman, en bes di konta ganashi. Keme en bes mi wak e glas mitar bashí, wak e mitar yen no. Pero mayoria bia hende ku no a kambia ta boso nan a konta e kambio komo pèrdida. Pero ruman, ban wak e siman aki pa bo kuminsá bo enfoká riba e ganashi ku bo ta bai tin. Dos Krónika, Dos Krónika, rumannan, kapítulo bintiseis. Ke nos tur konosé esei, nos ta pasa den dje siman aki. Nos tur sabi di memoria. Nos ta pasa den dje, Dios ta papia ku nos atraves di lès, anto e ta ripitié e mainta, rumannan. Dos Krónikonan bintiseis. Dos Krónikanan bintiseis, ruman, tres versíkulo tres te sinku. Spera ku e ora e lus ta para un ratu, kabe dos punto na mi sera ruman. Uzias rumannan tabatin dieseis aña. dia ku el a bira rei. Kuantu aña e ta tin? Ken aki den tin dieseis aña? Mira ken tin dieseis aña aki den. E for mester tin hasta e tin hopi ku dieseis aña. Ok? Dieseis aña rumannan! Praktikamente nan sali mefe dje kaska ainda ruman. Ainda ta e kaska webu nan ta bisa. Dieseis aña el a bira rei! Hallo! Ban gana rumannan, ban wak e. El a reina 52 aña na Jerusalem. Tremendo rumannan, gloria a Dios, aleluya. I nomber di su mama tabata ta Jecolias. I den Jerusalem. Versíkulo kuater, I el hasi bon, wak bon e ta kuminsá ruman, el hasi bon den bista di señor, konforme ku tur loke su tata Amasías a hasi. I el a sigui buska, sigui buska, sigui buska Dios den e dianan di Zakarías, kende tabata tin komprendementu di tur e vishonnan di Dios, i tanten ku el a buska señor, ki Dios hasi p'e, rumannan? Dios hasié prosperá. Tremendo! Ruman ta bisa, mira ki fe di el a kombertí, no? Krese e ta krese, den grasia, dilanti hende, dilanti Dios. Mira ei! Ruman di komo sa Dios ta tin su mantené. Ruman, bo sa ki ta dushi ora Dios tin bo mantené, no abo tin esun di Dios. Tin bia nos ta tene Dios su man. Ruman, e kos sigur ta, Señor, abo tene mi man. Ruman, Dios ta tene hoben aki su man. E hopi ta Dios su mantené ruman dado momento, versíkulo dieseis, pero, ma ora, Beibel ta bin ku un pero, ora Beibel bin ku pero ta problema, ma ora ku el a bira fuerte, su kurason a bira asina orguyoso ku el a aktua korumpí, i el a i el a bira infiel na Señor su Dios, pasobra el a drenta den e tèmpel di Señor pa kima sensia riba altar di sensia. Ruman, dieseis aña bo ta mira Dios ta taki ye. Dado momento di Señor, no, bo sa manera mucha tin bia bo ta mira ki dos aña bo a karga e krusa kaminda, tres aña kual, di sinku aña ta kanda ma e ke ke krusa, no. Mucha ta peligro aki no mi ke Jesu debe sinti para ke tucha bo sa bo sa ki ta kosto ruman ke be krusa bo ta morto jene grandi mi Dios sa o bo sa ke sa ke por kana e ke men ke ta libre di tur por peligro ruman mester yuda yuda nos komprende manera Dios ta yuda nos komprende ruman tin mia nos so ke hasi ku nan bari para ora bo bin iglesia ni papia bo por a papia. Ha? Di baina pa bo pai rabi di un restaurant ta kasi e flou bagay. Awor bo ke cuestiona Dios? Ke mane si pero mi ta e manera ku Dios ta dirigi? Hallo! Ke a pasa? Dios a keda men ko. Taba crece un tiki ruman. Ha! A taba ke kurigi Dios. Si pero e manera ku iglesia ta bai. Bon bien asina ei. Hallo! Bo no ta gusta e ciclo? Afo bo tin ku sali. E ciclo no ta cambia ruman. Abo tin ku cambia. Abo ta cambia den e ciclo. Hallo! Ruman, Dios a kuminsá ku Job dieseis aña, awor ku el a bira un tiki grandi, ruman, ku el a bira un tiki fuerte, awor, ruman, el a bai asina leu, su kurason a bira bèbè, ruman, e problema ta e piká ta orguyoso, ruman. Ruman, bo sa kuantu kristian, bo sa kuantu di nos lo bai pèrdí pa orguyo, rumannan? Foral e lidernan. Laga Dios kuminsá papia ku e lidernan. Nos ku ta lider, ruman, bo sa kuantu di nos lo bai pèrdí pa orguyo? Bo sa dikon? Pasobra nos komo lider, ruman, nos tin un manera eksperto den splika eskusa, ruman. Mira kon ku mi sinti ku e mal e ta. Pero bo sa kita duru bisa, sorry m'a faya, despensa. E ta sali, ruman. Mi ta bira rondon, te kos mas simpel tabata bisa ku bo ta robes, ruman. Kiko? Bo ta bira menos hende. Rekonosé ku bo a faya, punto. Pero ruman, no, nos ta bira. Nos ta drei. Ruman, e kos ta bira eskalá, eskalá. Alor, ruman, bo ta kai den di dos pika ku nos a bin bene dje. Pero Dios, Dios yuda nos, hermano. Barno, Dios yuda nos. Hermano, ora bo ta na, ora ta man alto, bo ta man hairu. Ah, hoka bomen vangen veel wind. Ora bon ke wind. Bon ke wind. Anto ba abou. No, pero bo ke ta na aire sin wind, en ta bai. Hermano, si bo no ke wind, ba abou. Hermano, simplemente nos mester comprende loke Dios tabata hasi kinan. Yuda e hóben aki òf e hòmber aki komprondé ku alou, ruman, den e mundu di Dios, no, den e mundu di sirbishi tin trias. Bo sa manera tin trias polítiko? Dios tambe tin su trias. Bo ta e rei, bo ta e saserdote, bo ta e profeta. Rumannan, trias, niun di dos, no, niun di nan tres no por krusa otro. Ruman, rei, profeta no por disidí, ami ta rei, mi ta bira e siman aki. Ruman, ta ki ta sera bo den kalaboso. Sacerdote por bisa, Ami ta bira profeta. Bo ta profeta? Bo no ta profeta. No, pero ami ta prof, sacerdote ta mi por profetisa. Dios no yama bo pa ta profeta. Para riba bo tereno. Ruman, e rey ke bai esne leu ke di, wak, alo, bo sa ta ken mi ta? Ami ta rei, mi ta anto mi yama rei Uzias. Aseptá ku tin profeta mi mes ta ofresé sakrifisio. Ma e kos ta nos problema. Mi ke bin mustra Dios ku e kos tin ku bai, ruman. Babia e kos ta funshoná. Keda kontentu ku por lo ménos, ruman, bo a bira rei. So Dios por a skohe otro. Hallo! E por a skohe otro, pero e ta duna bo un chèns. Disfrutá! Ora bo ke kuestioná Dios, Ah no, ami di kuenta, pasobra mi no kuenta di profeta, mi mes ta hasi tur ko. Mi mes ta Batman, mi mes ta Robin, entonces si bo sa ama, ta bira bati chika tambe. Ta ki boso ta kere? Mi so ta trae e show aki, ruman, bon por! Hesus mes no a demostrá e ku e ruman. Hesus a yama hendenan pa traha huntu kuné. Ruman, bo sa dikon? Ruman, bo por konsolá tur hende, pero bo no ta sa ku bo por konsolá bo mes. Ruman, bo no por konsolá bo mes. Ora e slangen ta bin, bo mester hende. Anto si bo a kore ku tur, bo so ta keda. Mata e rei awor. Irma, ora homber ki koke den su kabes, mi por imagina ke el kuminsá vosifer'é, Mi ta bai, mi ta, mi ta, mi, mi mes ta bai ofresé sakrifisio. Rumannan, Dios a manda ochenta, skucha bon rumannan, Dios a manda ochenta persona pa e bisa e homber aki, Bo no por te koi, bo ta rei, bo ta riba nos, pero bo, bo ofisio ta wak bida sosial efo, wak pa hendenan ta konan sivil, wak pa e leinan ta korekto, pero bo no por bin ofresé sakrifisio, esaki ta trabou di saserdote. Ki mishi bo den? Kiko bo ta hasi den? Abraham ta revisa, si? Ah, ok, no hende por a dil kuné, rumannan. Ruman, no hende por a dil kuné, pasobra bo ta esun máksimo. Dios di, no, bo i mi ainda ta, mi ta ariba. Nan por dil ku bo, ami ta dil ku bo. Ochenta persona! Ruman, si nan a bin dos dos, no, ta kuarenta bia Dios a manda spiertamentu pa e gai. Pero e gai ta wak su honor, su poder a power play, no? Su poder! Sa kende stan ku simplemente e tipi reino rumannan, esa lider, ma e tipi lidernan ku stima e poder rumannan. Ha? The love of power! Nan ta power of love. Love of power! Manan tin manan ke ruman. Te awor, ruman, ochenta persona, ruman, ora nan bisa rei bo sali pafó, ruman, nan no por a par'é. Versíkulo dies nuebe, Amba ke bes den loke la kue weya, ruman, mi imagina bo e na sera wowo, kue e weya di sensia den su man, ruman, ba ba kue awa, pasobra bo pasa orguyo, e ta bek. Maske Spiritu Santu bis'é, No hasié, rei, ruman, tin biaha riba ora bo ta orguyoso, bo no ta bek. Oye, no mi sa bo no papia e ora bo ta papia, no mi sa bo no hasi e ora bo ta hasi, si no mi sa bo no bai e ora bo ta bai. Dikon boso bo orguyo ta manipulá bo e ora ei? Bo orguyo ta pusha bo. Ma Dios no un hende sin Dios no por permití, hermano, ni permití so, ni den e reino di gracia. Pasobra bo ta, bo ta orkestrá problema. Nan a bis'é, hermano, el a kue wei den su man, anto wou, wei ta un ròl, no? Hustifiká su, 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 su maldat. El a rabia ku tur hende, rumannan, anto miéntras, ruman, miéntras ku e hòmber aki ta rabiá, orguyoso, mi ruman, Dios ta dale. Dios ta distoche. Mi ruman, Dios ta toche bay bo ta bisa bo ke homber ki den kondishon i lepra aparesé den su frente, ruman. E bo sa ke meko identifiká? Ku nunka mas e por a bin tèmpel, nunka mas e por a biba den su kas. E tin ku biba den desierto, ruman. Ku Dios bo ta hasi wega? E ta papia ku bo si. Pero despues, leproso spiritual bo ta bira, ruman. Ni misa, nada, nada no ta atrae bo. Mi ruman, bo, pa misa, bo a muri pa misa. Bo sa ku bo no ke bai. Bo konsenshi ta laga bo bai. Ruman, seke bo ta keda seke for muri spiritualmente. Di koma bo ta basta bai graf. Bo meta kòrda, un tempu ta ta adventista un tempu ta bai misa bon bon. Tantu tempu bo ta laga Dios tene bo man. Ora bo a kere ku ta subi, bo a subi. Ruman, Dios ta hasi bo leproso spiritual. Ruman, nos ku ta lider, rumannan, mira, no laga orguyo hiba nos te e ekstremo ei. Ruman, ni mas kon ku bo hasi bon, bo bira mas grandi ku Dios. Semper nos lo ta mas chikitu ku Dios, ruman. Ruman, ban pidi dos Picasso, mi ora bèu sin abusando, mi ke abusa dje ora. Ban pidi dos piká, rumannan, Echonan sinku. Echonan sinku, rumannan. Pasobra e dos pikánan ku e Spiritu Santu ta lucha ku nos, rumannan, lucha ku nos. Tin bia aña den aña afó. Kaba 2020 den ye covid kaba 21 atrobe ke men ku nan, rumannan. Nos no ta laga bai. Echonan kapítulo sinku, Ma un hòmber ku yama Ananias huntu ku su esposa Safira a bende un pida propiedat ku tabata di nan. Pero nan a primintí Dios ku si Señor yuda nan bende, a lo menos bende e lugá, nan lo duna Dios eki montante. Lo nan primintí Dios sin kumpli, no? Ta debe, bo a tende? Laga mi sa, ora aña habri esnan hermanan di e dia ku ta karga mas tantu promesa promé yanüari. Pero banda e tres ku Dios lo ripití e promesa nan tur a lubidá nan. Si ta hende no. No, e aña ki si, e aña ki si, e aña ki si. Man dezembro puntra kua kua bai. E lubida mi ke ta den aña, ruman. I ku, versíkulo dos, i ku tur konsentimentu, ora e koki ta peli, palabra ki ta peligroso, ku tur konsentimentu, ki men kontra di loke Spiritu Santu a splika nan, kontra di loke Spiritu Santu a enseñala na nan, el a reprendé nan, el a konvensé nan di su esposa, el a tene algu atras di e plaka, pasobra e plaka ta di dje, ruman. Ma Dios un pidi bo, abo a primintí, pero bo primintí ta debe. Mi ruman, si bo primintí, si bo ke primintí Dios sin kumpli, mi bo keda ketu. Ma bo sa kuantu bia nos ta primintí Dios ke aña ke si mi ta kambia, anto e ruman e aña kaba, te kambia, bo a keda menko? Mi hermano a trece parti y a trece e parti di placa y a pone esaki na pia. Hermano, bo sa ki ta tristu? Ora bo purba na gaña Dios, ruman. Mi ta bisa, ruman, bo sa koe ta duele, bo sa. Man, tin cristian pongo e comedia asina bon, no, cu nan ta pone, nan ta haña aplauso cu standing ovation. Man, tin cristian ta diploma con gaña of purba na gaña Dios, ruman. Orguyoso, lidernan, den miembronan bo ta haña ruman mentira. Mentira ruman. Comedia. Diablo ta haribo for bo dentro na porta. Mira idiot bai ta ken e te gaña atrobe ha? Ken e te gaña? Ruman bo bo cara drecha, peña, bisti, nechi. Bon dia feliz feliz sabado rumannan. Ken bo ke gaña ruman? Ken ken nos ke gaña akinan? Sa aki no ta hende ruman ta Dios. E pregunta ta ki dia bo ta stop? Ki dia bo ta stop? Ata Dios tin ku stop bo. Mami la Dios stop masho primero man. Pero Dios ta papia ku bo ta kuminsamentu dje aña aki. So kisas e aña aki sende tur mester ka bo. Ok. Tur man versikulo tres. Ma Pedro man wak ku Pedro a puntra Ananias, Pakiko Satanas a yena bo kurason di tal manera pa bo gaña purba na gaña Spiritu Santu? I pa tene algu atras di e plaka di e tereno ku bo mes a primintí bo ta duna. Ku nan ta un palabra, un palabra pa Pedro hasi e pregunta, Dikon? Si el a keda den, si el a keda sin wòrdu bendí, no? Si Dios no a yuda bo, no? E plaka lo no a keda di bo. I despues, awor ku Dios a yuda bo bendé, no? Bo no tin ku kumpli ku bo promesa. N ta pa bisa Dios, Si bo yuda mi, Señor, si bo yuda mi ku un outo, mi ta yuda tur hende ku mi yuda. Mi ruman na pia, mi ta yuda nan. Bo ta mira so bo tin ku mira nan, bo bisa bo kara djai bisa gaña kens bo. No ta nos ku nos mes, ruman, ta Dios ku nos. Ruman, atrobe e koki ta un dje luchanan ku Spiritu Santu tin. Pakiko bo a pone e kos aki den bo kurason, den bo mente? No ta hende bo a gaña, sino Dios. Rumannan, stòp di purba na gaña Dios. Stòp, kerido ruman. Ai ta kaba, ai ta abri, bo ta kisas ki mesun tur. Pasobra a bai bo bon ai pasá. Pero wan kisas a ei ku Dios ta bisa, the bus stopped here, awor ta e par'é. Pero ta papia ku bo promé, pasobra asina Dios ta. Ruman, bo promé ku Dios habri huisio, e ta spierta bo último bia. Ochenta persona a bai bisa Isaías, Uzias, stòp! Legu ma e koki, no ta bo tereno, pidi un saserdote. No, rumannan, finalmente nunka mas nan por a bin tèmpel, nunka mas e por biba den su famia, ta tin ku bai biba den desierto. Ma Dios ta papia ku nos obviamente. Promé ku Dios ta bin huisio, so den e siklo bo ta, ha, e ta sperta bo. Bo por ta hasié bon, bo hasié bon, aleluya, aplauso, stòp! Ta sa Dios un sa. Ta chèns e ta duna bo di stòp, arepentí! Mira mi koki mi bo sa ku hopi ku ta te aki nan tema. Sa nan kier a simplemente kambia Dios su siglo, ma bo no por kambia Dios su siglo, abo tin un kambia den dje. Ruman, ta hende bo kier a gaña, ta Dios! I ora ku el a tende e palabranan aki, ruman Ananias a kai abou i a hala su ultimo rosea, ruman. Wak e kondishon ku el a muri aden. Amo laga e kansa mi. So Bijbel ta menshoná ku el a arepentí. Esei ta fo. Plaka. A pa motibu di plaka mi ke purba na gaña Dios. Mira, nunka mas nos ta papia di Ananias. Pasobra rumannan, esnan ki mester komprende, nan ta ta den prome iglesia. Ke me iglesia kaba e nan, se bo ta bin ke zwai aki pariba Dios. Ruman, Dios ta tolera ku atin ku Dios ta para, Dios ta para nan, amen. Ma esaki Dios ta tin ku par'é. Pero el a kai abou. Ma bo sa ki ta tristu muri den e kondishon. Ni mas ku nos diskuti tin speransa pa bo. Si e ta muri, e ta keda ku duda. Pero esaki ruman ta fos sigur. E homber ke a muri despues ke el a purba gaña Dios ruman. Hallo. Ta kebe kebe den e kondishon ke ta tin e plaka e prome ku Pedro puntr'é. Spiritu Santu bisa, si bo kontestá ku sí, bo a kometé piká kontra mi, mi por konvensé bo mas. Bo último chèns, bisa Pedro, no Pedro, bo sa ki nos esnan ta hopi muchu hopi, anto nos a kont'é no, pa mi di nos iglesia esnan aki ta muchu hopi, e diesmo ta muchu grandi, mi por, ya ya, bisa no ruman. Por lo menos bo keda bibo na un chèns di nobo. Pero bo sa ki e homber aki, ken? Pedro, no no si, pero laga mi kai puntra bo, no no bo tin mester kai puntra mi, ta si, te bo sa bende, eh eh. Pase ko pase mas bèrdat posibel. Hermano, bo por gaña hende, bo por gaña iglesia, pero bo no gaña Dios. Amen. Kese ta, hermano, dje pikanan, e dos pikanan, hermano, ku enemigu ta ku Spiritu Santu ta bai lucha kuné te na final, hermanan. Laga nos kòrda ku e ta bai lucha pa semper ku nos. Ta orguyoso, orguyo, hermanan, arogansia. Hermano, tin di nos ta demasiado orguyoso, hermano, demasiado orguyoso. Soberbia, arogante, hermano. So nos ta pretendé, hermano, no me ta guia no me. Ruman Hesus a nos e mihor ehèmpel. Humilde, humilde. Ruman, si ta tin un hende ku por ta ta orguyoso òf ku ku mester ta orguyoso, tabata Kristu. Pero ruman Hesus a mustra nos opuesto, el a mustra nos kiko ta humildat, ruman. Ruman, ku Dios, bon Dios ta bendishona nos. Ta sigui maña anochi. Ora para mi awor, pa bo sa, mi a para bon tin ora. Maña anochi ta sigui, ruman. Pasobra mi ke abusá tampoko. Ruman, ku Dios bendishona bo. Mi ta spera ku bo no ta keda sin bima. Pasobra ma den siglo bo ta skapa tòg. Mi bisa bo ta bisa bo ta kaminda tòg. Se ta bin numero ruman pa nos ahustá plannan pa nos sinta manera e lès ku nos siman aki sinta sikuenta ruman pa nos rekonosé nos piká pa Dios salba nos ruman i duna nos bida eterna. Ruman ku bon Dios por bendishoná bo awe minta. Nos ta lanta para pa nos por canta nos cantica tema, Mi a soña di un lugar den e cielo aya y mi a soña di un cas mas aya. Mi a soña di un lugar den e cielo aya, mi a soña di un cas mas allá. Mi a soña di un lugar sin nubia scur, Prepara bo pa nos bai ayanan. Prepara nos Jesus lo bin bek. Prepara pa nos por bai kuné. Pronto e. Resa. Eterno Dios, Tata Santu, Dios di amor, Señor di gracia, danki nos nos Señor riba minta pa papia ku nos. Señor, nos a mira i tende amor den Señor su palabranan. Nan por ta pisá, pero Señor ta e kondishon ta eksigí esei. Tata di amor, manera e kanto ta bisa, yuda nos ku nos por ta prepará paso Hesus ta biniendo bèk, Señor. Señalnan Señor ta mustra mundu ku e mester yega na su fin, pero loke Señor ta warda ta pa e últimonan ku tin ku kombertí, kombertí di manera ku e kapítulo aki, Señor, por wòrdu será. Permití, Señor, ku ora e momento e yega, nos ku a tur e tempu kanda ku Hesus por wòrdu será paden i no será pafó, Señor. Danki, Señor, pa ta un Dios asina amoroso, ku despues ku nos no meresé nada, nos ta risibí bida eterno. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Nos kier a gradici Pastor Ramirez cu su tremendo mensahe cu ta tin pa nos awe mainta. Dios sigui bendicion'e. Y di e mesun manera mi ta invita cada un di nos pa mañan Dios ke, nos t'ey pa shete or di anochi cu e siguiente tema cual ta Drentando den nos depositonan di pica. Corda bon rumannan, corda registra pa nos sigura nos stoelnan y djis un nota chiki, Pa awe sigur mi no sa si nos por registrá, pero pa mañan Dios ke si nos tin e fechanan adaptá riba e link pa asina nos por registrá p'e dianan. Bon? Danki. Mientras nos ta wòrdu despedí, nos ta ban kanta e kantika Amor di Dios ta Divino.